Tin fairirek sal fairirek ti prasal lukurok pati selai lekani mangpli kasai faika tini ahikeno mangpli kaisa kasai faika korbuk amjaini lukurokni bisingo tini tipra motha yakari IPF tini bana romphai nugjaka korbuk amjaini lukurok tini o IPF tini bana romnai lukurok o kokno sawi thanarika IPF tini bana romthani kokthum thumnai koktoma thumnai rok bai sungjak phurokai borok sai thanarika tini korbuk amjayo tini belakeno tipra mothani tuidulmu hamya hai hinlaino tini IPF tini bana romphainani nangkha hini sawi thanarika o IPF tini bana romphaine tipra mothani yakarnai o lukurok tini o kokrokno sawi thanarika IPF tini bana romnani tamni bagi romnani nang haborokno tino sabai sukrubui lukurokni bwskango sai thanarika o tipra motha yakarnai IPF tini bana romnai lukurok borok o kokrok no sawi thanarika o IPF ni bana romnai rok tini tipra mothani yakarma yakulo chung obobo tini bobagrano hamjakya ongya bobagrano hamjagani tongo phiaba tini o tipra mothana naikoli tongnai sangopangoro jotono borokni naikolma hamya haini bagino chung tini IPF ni bana romphainani nangkha hini sawi thanarika paisa digi khe tipra sarokno mothangsina hini haste ni simi dille hakatoro himi thangmani abahai mangpli rok bahino kasai phayo tai baisa digi khe tini haste ni lukurokhai tini dal bidal pati yakalai ningo pati slai laimani abahai mangpli rok bahaino kasao tini abahai rokno tino tini haste ni tongko songtongnai luku hinjaknai rok okok rokno sawi thanarika TTADC booth hekeba chongmari jora phairigini tongkha aini bagida tini haste okai pati slai lekha tipra sal lukurok phiaba tini tongko songtongnai lukurok hingkai okok rokno tini o pati slainai lukurokno okok rokno sawi thanarika tabukni o jorao pati slaina joraya jotono yapri kaisa kai chobak hainani jorasi tini saboni bagi tini mahaike khorok chakheba dilli hakotoro thangi himi khorang tisainani nangkha okok rokno sawi thanarika dal bidal pati yakalai pati slainai o lukurokno okok rokno tini jora gana rigi phaika TTADC chongmari tabuk gana rig ongui tongkha ahikeno tini dal bidal pati yakalai tipra sal lukurokni bisingti pati slai laimani nugjaka kaisa mangpli korbuk amsani lukurok tini tipra motha yakari tini IPF tini bana romphaimani mangpli kasai phaika tini ongkha tipra mothani bana romphainai lukurok noi family 35 butar no tini tipra motha yakari IPF tini bana romphaimani mangpli kasai phaika tini ni o mangpli o okokrok no sawi thanarika tipra motha yakari IPF tini bana romnai rok korbuk amjayo tini tipra motha leader hinjaknai rok belakheno tuidulma hamya kok sama hamya haini bagino tini IPF tini bana romphaini nangkha chung tipra sa luku hinjaknai rok tini sak nangjagya hinjagi tini phiaba mahai tongko songtongnai lukurok hinjaknai rok baino tini pati snamlayo sarkar chalayo tini MLA montri chalaimani phiaba tini mahai tongko songtongnai rokno lukurokno mahaikeno damri jagya ongma baino chung tini tipra motha yakari IPF tini bana romphaini nango hini sawi thanarika o IPF tini bana romphainai lukurok tini ni o IPF tini bana romphaithani lamsogika korbuk RD block ni BC vice chairman Pranab Tripura tei logiwo thangi sogika IPF tini atisani okra hinjaknai rokno thangi tini o tipra motha yakari phainai IPF tini bana romnai rokno lamsokma panda songchawi rijakmani koktoma ahaikeno yasi surjaka IPF tini bana romphainai rokni bisingti tini korbuk amsaini tipra motha hinjaknai rok hayakeba leader hinjaknai rok tini tuidulma hamya naikolma hamya haini bagino tini chung tipra motha yakari IPF tini bana romphainani nangkha noi family 35 butar hinino tini o IPF tini bana romphainai lukurok tini kokthum thumnai koktoma thumnai rokni bwskango koktoma IPFT को करबुक क्षेत्र में एक और बड़ी सफलता मिली है। जनता ट्विसा वीसी के नेताबासी पाड़ा में आयोजित सदस्यता कार्यक्रम में 9 परिवारों के रेटी वोटरों ने अलग अलग राजनीतिक दलों को छोड़कर IPFT की सदस्यता ली। कार्यक्रम का आयोजन IPFT करबुक डिवीजन कमेटी द्वारा किया गया, जिसमें वरिष्ठ नेताओं के साथ साथ युवा IPFT कार्यकर्ता भी शामिल रहे। नेताओं ने इसे पार्टी के लिए एक सकारात्मक संकेत बताया और कहा, जनता अब बदलाव चाहती है
और आईपीएफटी ही उनका भरोसेमंद विकल्प बन चुका है। नए सदस्यों ने भी पार्टी की नीतियों और नेतृत्व पर विश्वास जताते हुए कहा कि वे अब आईपीएफटी के साथ मिलकर समुदाय के हक की लड़ाई लड़ेंगे। आईपीएफटी में हो रही लगातार ज्वाइनिंग से साफ है, पार्टी का जनाधार दिन ब दिन मजबूत होता जा रहा है। देखते रहिए चाटी टीवी। IPFT long live! IPFT long live! বিভিন্ন পার্টি জায়গা ফাইন্যান্সিং খাবার খুবাই লাম ছগো বিভিন্ন পার্টি জায়গা ফাইন্যান্সিং খাবার খুবাই লাম ছগো IPFT Parti de sini saya hampir baikan, mutam tejot tu na, de sini tak khobrok, de tel ka parti u thang nai rok, borok ka hama kana de. Tipramo thana yakre ang phaika, or borona ang sajiane, bora haba hamjaniya, borona yakre ang phaika, te tamo khajano ro, 5 বছর khato midam mungsabu dabi dubun maya, mungsabu hinne kre, chini lamabo mungsa khane kre, chini mono yakre, chini dabi duar phaimani bo hai boroksi chhelelaw netaro. Boroksi sono sanangya bongnangya mungsabusi cheya pheya yang daibu kre hai phayo sono hamon chomo khaimani bo tamabo meeting pho hai ke hai rung te sono mungsa sajanai mungsa kre sono so rang puisa hai sajana sono mungsa subida kre Nirmum ani mo Kanchanmani Tripura yakre ang phaika or porona ang sajiane bora haba hamjaniya borona yakre ang phaika te tamo khajano ro 5 বছর khato midam mungsabu dabi dubun maya mungsabu hinne kre chini lamabo mungsa khane kre chini mono yakre chini dabi duar phaimani bo hai boroksi chelelaw netaro boroksi sono sanangya bongnangya mungsabusi cheya pheya yang daibu kre hai phayo sono hamon chomo khaimani bo tamabo meeting pho hai ke hai rung te sono mungsa sajanai mungsa kre sono so rang puisa hai sajana sono mungsa subida kre ini hamdaniya IPF ini tintam nundege nahari pai tini IPF na hala hamjawo agipa ang IPF khai phija taba ang bono hamdaniya tipramo thana taba IPF tina agini ni angoro orano phaika ang tebe samung ketal khanya tege cha samkatal khini phayo angoro Nirmum ani mo Kanchanmani Tripura IPFT long live! বিভিন্ন পার্টি জায়গা ফাইন্যান্সিং খাবার খুবাই লাম ছগো বিভিন্ন পার্টি জায়গা ফাইন্যান্সিং খাবার খুবাই লাম ছগো IPFT Kita orang baru nama sarung ni kau, पुइला हामबाय जोंनि मिडिया पार्सन दङ दिनै जों करबुक डिभिजन नि बिसिंग जेन्टा तैसा बिसि कम्पारेसन खमो नितबासि पाराव विभिन्न पार्टी याकरै जों बाय 9 फेमिलि नि 32 बुटार सिनि आईपीएफ तिनो हामजागै दिनै सिमिन आईपीएफ तिनो ताय फानकरा खै सामुं तांनानै जों फाइजाक Bono lamsuina ka sini IPFT Korbuk Division Committee ni President sini Manganam Bogirod Yang sini Atisani Saratripra ni President sini Dubendu tai ang sakbak tanggai bongno sing khabar khubai lamsung na Kasi member na rokora di polisi ba. member ni secretary kormurang saboda Si member si tong khobor to. primary committee ni president ke sini Kon program nang kabe ko semua kon pagi. moni long di committee ni president borong Jotong nak khang. moni long Long ka kan. moni long ke Shanghai ni ko nyai